Mũsyaĩĩsya, nĩ saa 7, ndatĩka nĩ 7 syamina ũtilĩka, na ĩndĩ ndatĩka mbũthũ syavĩta tweethĩwa tũikũetea ĩmwe kwa ĩmwe kĩla kĩendeete kotinĩ wa Milimani. Nĩ nthĩnĩ wa kĩkalo kya ĩkoani yĩla ĩthakĩtw'e kotinĩ wa ĩũlũ vyũ, kana Supreme Court, ya kũleana na ũnyuvani wa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũla watwaiwe kwĩ matukũ 9 mweinĩ ũũ wa 8. Na ĩndĩ kĩkalo kyu nĩkyeethĩwa kĩikũĩw'a na kĩendeea vau mwendonĩ wa saa 10. Nye nĩtawa Robert Mũtukũ na nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana koti wa ĩũlũ vyũ, kana Supreme Court, nĩũtwaĩĩsye kĩkalo kya kũvangĩthya ũndũ ĩkoani yĩkonetye maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ yĩ ũtwaĩĩw'a. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩla kĩtongoew'e nĩ mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, koti ũũ nĩwaweta kana wĩĩthĩwa ũikwatany'a makoani mũonza ĩtina wa kũvyaĩa ĩtheka makoani elĩ ala manathakĩtwe kotinĩ ũũ, vala ĩngĩ waweta kana no atetei ma makoani ana metĩkĩlw'a kũneena ĩkoaninĩ yĩĩ kĩla ngalĩko kumana na ũnyivu wa vandũ va kwĩkala na ĩngĩ kũatĩĩa myamũlo ya kwĩsiana na tũlinyũ twa corona. 001 of 2022, John Njoroge Kamau versus Wafula Chebukati and others. Counsels, kindly introduce yourself. So we are left with seven petitions, and the court has considered the seven petitions which emanate from the same presidential election which was held on the 9th of August 2022. So upon perusing and considering the issues raised in the following petitions, E001, E002, E003, E004, E005, E007, and E008 of 2022, and the respondents thereto, we find that all those petitions raise similar issues and seek similar orders. Therefore, we order that petitions numbers E001, 2, 3, 4, 5, 7, and 8 of 2022 be and are hereby consolidated with petition number E005 of 2022, which is designated as the lead presidential election petition for 2022. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana David Mboni Mwalika wa kyama kya Wiper yu nĩwe mũyumbe mũnyuve wa kĩlio mbunge kya Kitui Rural ĩtina wa kũsinda ũnyuvani ũla ũtwaĩiw'e kwĩoo vala ũkwatie kula 19,745, nake mũvingani wake Charles Mutisya Nyamai wa kyama kya UDA akwatie kula 10,108. Onesmus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo aa. Kya kĩlio mbunge kya Kitui Rural na kyama kya Wiper, na ĩngĩ ũla mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ vandũ va ĩlungu ya myaka 5, Boni Mwalika David nĩwe mũsindi wa kĩvĩla kĩu kwa savalĩ wa kelĩ ĩtina wa kũkwata ũtalo wa kula 19,745 kũmũsinda mũvingani wake wa vakuvĩ Charles Mutisya Nyamai wa kyama kya UDA, vala Nyamai ũkwatie ũtalo wa kula 10,178, vala Mwalika wanengwa valũa wa ũsindi nĩ avisa mũnene wa kĩlio mbunge kĩĩ Winifred Nduti kĩmanyĩsyonĩ kya kũtalĩla kula kya Seku kĩla kĩ wodinĩ ya Yatta kwa Vonza. I, the constituency returning officer, hereby declare that David Mwalika Mboni of ID number 4415798 has been duly elected as the member of National Assembly for Kitui Rural Constituency in the election held on 29th day of 2022. Signed, the Constituency Returning Officer, Wilfred Ndoti Kitali, dated 30th day of August, 2022. Mwalika ethĩĩtwe e mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ vandũ va ĩlungu ya myaka 5, vala ĩtina wa kũwetwa nĩwe mũsindi wa matũngĩa mũvea onthe ala manaũngamie nake savalĩnĩ ya kĩũteti wa kũtetea kĩvĩla kyake, vala wamatha ene nthĩ ma kĩlio mbunge kya Kitui Rural kũendeea kũthũkũma yĩngĩ kwa kĩthito na wĩkĩĩku. Don't want me to have much to say, but I want to assure the people of Kitui Rural, I'm going to serve them better than the last 5 years. Nake mũvingani wake wa kyama kya UDA, Charles Mutisya Nyamai, kwĩsĩla mũtandaonĩ wake, na ũla e nthĩnĩ wa masemba ma kũkita kĩvĩla kĩĩ, nĩwonany'a kwĩtĩkĩla kũsindwa nthĩnĩ wa masemba aa, vala wamatũngĩa mũvea ala manamũkwatie kw'oko na kũũngama nake ĩvindanĩ ya kĩũteti. Kĩlio mbunge kya Kitui Rural kĩna ũtalo wa akũni ma kula 55,000, ĩndĩ ala meyumĩlĩlya na kwĩkony'a nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ nĩ 30,089. Ndilivota ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩnĩtawa Onesmus Kyalo. Kũngĩ nĩ kana ĩseso ya kũtala kula sya kĩvĩla kya ũngavana kaunti ya Mombasa nĩyĩendeeie, vala mbikĩa yu matalĩte isio kauta kana ilio mbunge sya kaunti ĩsu ya Mombasa. Nthĩnĩ wa kula ila iminĩte kũtalwa, Abdulswamad Nassir wa kyama kya ODM nĩwe ũkwoneka atongoetye, atĩĩtwe kwa vakuvĩ nĩ Hassan Omar wa kyama kya UDA. Kũya kaunti ya Kakamega, Fernandes Barasa nĩwe wasinda kĩvĩla kya ũngavana kwa kũkwata kula 192,929, vala mũvingani wake wa vakuvĩ Cleophas Malala wa ANC wakwata kula 159,508. Na ĩndĩ maũvoo asu nĩtwĩthĩwa tũikũmbanĩsya na kũũnengelelya nthĩnĩ wa ilungu sitũ ila siatĩĩte. Tũisonga na mbee nĩ kana Frederick Mubichi wa kyama kya UDA, yu nĩwe MCA mũnyuve ward ya Nyaki ũthũlonĩ wa sua kaunti ya Meru. Ĩtina wa kũkwata kula 2,026, asindĩte ateti angĩ 15. Ũsindi wa Mubichi ũtangaasiwe nĩ ovisa mũnene wa IEBC wa kĩlio mbunge kya Imenti ya ĩũlũ Karen Mwangi, vala eatĩĩtwe kwa vakuvĩ nĩ Lewis Kithinji wa kyama kya DEP, ũla ũkwatie kula 1,976. Atongoi ma kyama kya UDA kaunti ya Meru, ala nĩ vamwe na ambunge anyuve, Seneta Kathuri Murungi na seneta wa tene Mithika Linturi, nĩ amwe ma atongoi ala meĩvikĩte kũmũkathĩĩa Mubichi. 6, Constituency Returning Officer hereby declares that Kirima Frederick Mubichi of ID number 12893556 has been duly elected as the member of County Assembly for Nyaki West Ward of Meru County in the election held on 29th day of August 2022. Nashukuru sana kwa kila mtu mwenye amekuja hapa. Support yenye nimepata kwenu, ati sasa mpaka saa hizi mimi naona nimepewa certificate kuwa MCA elect wa Nyaki West constituency ward. Nimeshukuru sana na Mungu awabariki, na asante sana kwa viongozi wote wa UDA, wale wenye wamekuja na Kenya Kwanza family, na Mungu atatujalia, na wale wenye tulikuwa tunashindana na wao, pia nimewashukuru kwa sababu tumekuwa na mashindano yenye ilikuwa na nidhamu na kampeni zetu, na hiyo safari yote tumeenda vyenye inafaa, na hatujai kuwa na vita, hatujai kuwa na shida yote, na Mungu awabariki, na tutaendelea kufanya kazi pamoja. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba kũthyũmũa o vanini, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mũyo ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika, w'o wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩngwĩkwatya kyumwa kyaku kĩ kĩseo na mũthenya waku watinda nesa. Na yu nĩnaũthokya kĩlungunĩ kitũ kya Tũneenany'e. Ve mũndũ ũthataa akamena kĩng'a, akasya kĩng'o nĩnaumene yu, na ithyĩ yĩkeenda jinsi ya ũthatu isu to a positive, ĩketha ĩ kĩndũ kĩseo kyaĩka na aesya, nyie ndikakw'a nja. Yĩla nasya maandĩko membonethya ĩũlũ wa ũthatu nĩ mũio, na ĩvinda yĩmwe mũthũkũmi wa Ngai ũmwe aisye kana ngoo ya ndia nĩyo yĩkalaa na ũthatu. Ethĩwa ĩkũlyo yu na angĩ maingĩ nĩmekũtuma wĩthĩwa mũtwe waku, ndũkamake, ndũkethĩwe na nzika, ĩkala nthĩ tũneenany'e. Mũndũ no ũthata, mũndũ ema ũthata, ndakũtũka kuma January mpaka December ndwathata. O na mũthanga wa mbolela, ene Mbivilia ĩtwĩanĩe na ndũkakome na ũthatu. Ĩndĩ lakini, ĩndĩ mũndũ no nginya athate. Ũla wĩkaa ĩtina wa kũthata, nĩw'o mũthũku. Syana syĩ na thĩna. Ũkethĩa mwana nũkona nyũmba, wĩ mũtavye ũndũ ndekwĩka. Ũmweaa nĩ kana etw'ĩka mũndũ. Asyai tũtonya kwĩka ata kenda twĩthukĩĩsye syana sitũ na tũimanya kana o nasyo syĩ na mawoni, na nĩsyĩw'a w'o ĩla syĩkwona ũndũ tũthatĩte. Akatw'a kwĩfanasya atĩ mũndũũme ndaĩaa, kĩĩ kĩyĩkũaa, stereotypes isu syaĩe. Tũneenany'e kĩla Wakelĩ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya ene nthĩ ndũanĩ ya Matakutha na Ngalalia, Ũkamba wa Matũngũlũ, kaũntinĩ ya Masakũ, nĩmenda silikalĩ kwĩsĩla atongoi asakũe ĩmatetheesye kũminĩĩa mũlati wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Mũlati ũũ meweta wakwamie kumanwa na kũema ũkwata kana ũkwatwa mbau nĩ atongoi, ũndũ ũla ũtumĩte vakũsĩĩwa thĩna mũnene wa kĩw'ũ kĩsionĩ kĩu. Ene nthĩ aa maiweta kana makwata kĩw'ũ no meyũkĩlye maũndũnĩ kĩvathũkany'o. Nĩ sitima. Sitima wookie, wesĩla o vaa, wesĩla ũu, na katiwa kaa katiwa kate sitima. Na kasyoka, kasyoka, kasya, kaya kĩndũ kĩngĩ kĩtawa kĩw'ũ ndovoi. Vai kĩw'ũ, vai ndovoi. Ĩ ndũa ĩno nĩtwĩe. Tũkĩtaa uma vaa, tũkakĩta ũthi ũthooa kĩw'ũ Matakutha. Tũkathi ũthooa kĩla kĩngĩ mũingo wa lelũ. Vaa kwitũ vatiĩtwe ũu. Na ndiĩsĩ nĩ lack of cooperation. Ndiĩsĩ na ya mũtongoi, nĩwe wĩmbwa aitũmenaa. Na yu ũũ ngwona ũkũka, nũtonya ĩthwa twĩ nake, ũkethĩwa atũnenga kĩw'ũ, na atũnenga sitima, na asaitĩa syana sitũ kũendeea na mbee. Na ve thĩna mwingĩ wĩ kũũ wa kĩw'ũ. Nĩtwaseũvisye mũlati na nĩwatũemeeie. Twaũa mĩveleki na yaema. Na nĩkwĩthwa no tũtatĩte ũndũ tũtonya na nĩvaemelete nĩ yũa yĩla yĩ kũũ. Ti ũkũvoya kwa ndaĩa syonthe ũtũtetheesye kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kyo mũimũ kũũ. Na nĩmwona ĩtĩkũie na tũi vandũ tũivikya mĩtũngi. Kwoou tũikwenda kĩw'ũ kĩlike mĩsyĩ. Nũndũ itũ nakyumisye kũũya kĩng'alalya. Yu kĩ kũũ nthĩnĩ masinanĩnĩ, na ĩtũkwenda ũlikĩlw'a kũũ nthĩnĩ, na ve mĩveleki mũonza ĩemete. Nĩkwĩthwa takwatanie o andũ, na amwe maitonya. Mũradi ũũ wa ng'alalya twawambĩĩe tene, na veethĩwa ve andũ mena mawonzu nũndũ wa maũkwati, na twakwatana groups kĩvathũkany'o. Ve group ya Matakutha na ve group ya Ĩvianĩ. Na group ya Ĩvianĩ yooka yavika vaa atĩĩ, kuma vaa Kũsongo na Matakutha, andũ nĩmaemeeiwe. Nĩkĩ? Nũndũ tweeiwe nithyĩ twaĩlĩte kũũngamĩa pipe ya ũlika nthĩnĩ, na andũ meew'a ve ũito. Support ya kĩw'ũ. Nũndũ tũkakwata kĩw'ũ kĩsionĩ kitũ, no tũthi mbee, na vai ũndũ tũteka. Kĩla mũndũ wĩna kĩw'ũ kwake akeethĩwa atonya kwĩka maũndũ ala maemeete, na tũkeethĩwa tũtonya kũkĩlya kĩsio kitũ. Aĩ na mwolyo, tũtindĩaa kwĩtya mwolyo, nĩwĩsĩ twonekaa tũtaĩle ũnewa mwolyo nũndũ kũu kwĩ green. No twĩtewe kĩw'ũ tũkakũtw'ĩkĩthya green kyaw'o. Nũndũ twaetewa kĩw'ũ nĩtũũmesya mboka, tũvande mĩtĩ, na mĩtĩ nĩkusasya mbua.